現在就讓我們一起加入客家風情，大家來講客家話。 The Hakka Affairs Council has been working to promote the Hakka communities in Hualien and Taitung. The two counties are known for the qualities of their rice, with multiple farms each developing their own brands featuring their own special characteristics and taste. Taitung has also set up three Hakka corridors, highlighting local communities' culture, slow-living towns, and rice with local fairs and exhibitions. A trip through Taitung and Hualien will give people a taste of the Hakka good life. Yo, welcome back to Talk About Hakka here on ICRT. Hello，大家好，𠊎阿斌哥Leo。 Hello，你好，大家好，𠊎係Joseph Lin。欸，Leo，你也知道我愛吃飯啊，對不對？ 啊，我也愛吃，我們都飯桶啊。 對，尤其是麵跟飯擺在一起，我還是選米飯那樣子。 對，一定要吃飯才會吃得飽。 對，想到飯呢，就會想到池上這個地方 啊，對啊。 好米啊。 沒錯，其實花東地區啊，每個地方都出好米， 是不是？ 你知道嗎？ 對。 台灣有一句話，我先跟你講哦，OK。就叫台灣出好米，好米在縱谷。這邊講的縱谷就花東縱谷啦。 哦，花東的縱谷，對，沒錯。所以一路上有什麼樣的米可以介紹嗎？ 沒錯，欸，你可以到那個花蓮的玉里啊，就會有秀姑巒溪米；到了富里嘞，就會有富麗米；聽過。到池上，池上米不用講了。好，關山有關山米，鹿野有福鹿米，都介紹過，非常的好吃。而且呢，甚至有些還會外銷到國外去，到日本洋米國際去了。通常來這邊吃米哦，那一定哦，我們當然要給他一些不同的一些概念，或者是不同的一些選擇啦。而且，政府也提倡一鄉一特色，所以呢，之前啊就有出了一個叫做五行好客米啊，就是來到這邊，飯不單只是白色而已，裡面還會有五顏六色，吃起來多賞心悅目啊。 真的，這吃起來會更好吃，對不對？ 是啊。 好，那來到了花東地區，最近有沒有什麼活動也順便可以介紹一下呢？ 好，介紹一個，花蓮有一個活動非常的大型啊，就是刻鼓明星鼓王爭霸戰。它之前也是這個客庄12大節慶裡頭的其中一項。那這樣這個活動呢，它在2020年在花蓮就會舉辦，就是廣邀各地不同的，甚至有國外的團隊都來參加，就是看誰的鼓藝比較厲害，就來爭霸就對了。 欸，而且取得很有趣啊，刻鼓明星的刻是客家人的客啊，鼓就是那 那個打鼓的鼓嘛，對不對？ 好，那有空呢，大家可以來我們這個花東來繞繞。不過我們現在先來教幾個單字，包括我喜歡吃飯，I like to eat rice. How do you say that? 食飯。 食飯，OK。然後這個地方是花東縱谷，the Hualien Taitung Valley。 花東縱谷。 花東縱谷，OK。A lot of natural resources right here, so come visit when you have time. And that does it for today's Talk About Hakka. 承蒙大家。 恁仔細，正來尞。 客家風情由客家委員會監製。 We Love Hakka has been brought to you by the Hakka Affairs Council.